tak pernah kuindahkan kata-katanya. Ucapannya selalu berubah seiring bingungnya angin. Salamku tak pernah tersampaikan, tapi curiga yang tak tahu entah milik siapa dia sampaikan. Dia tak tahu sedekat apa kita. Yang dia tahu, dirinya sedang memisahkan kita sejauh mungkin. Dia tak tahu, hadirnya buat malam enggan berlalu cepat. Yang dia tahu, aku selalu gugup hadapi malam. Lalu sang malam berkata, "Mengapa kau gugup?" "Rindu." "Rindu dan rindu," jawabku. Begitu pula siang. Jarak seolah memaksa siang dan malam akan rindu. Ya, kesalku makin menjadi. Munculnya tak pernah menyapa, tapi hilangnya selalu sisakan tanya. Lemah, kata paling adil untuk ini semua. Aku tak peduli bagaimana jarak memisahkan kita. Tak sama sekali. Aku khawatir. Jarak buat kita lelah untuk terus mendekat. Kesalku tak akan habis bagaimana dia tak pernah habis menyiksa. Tawarannya selalu menarik dan menggoyahkan. Tuturnya selalu mendayu dan hanyut. Gesturnya selalu berubah, tapi bencinya pada kebersamaan tetap sama. Sekali lagi, jangan percaya kata jarak. Percaya padanya, kita akan lupa untuk menggeleng. Entah kenapa dia ada. Mungkin hadirnya untuk menguatkan mereka yang sepakat menjauh. Atau mungkin untuk melemahkan mereka yang tak pernah mau menjauh. Pernah ku ingin bunuh jarak dengan pisau yang disebut jumpa. Tapi sang waktu selalu membela. Lalu aku ajak kau berenang terombang ambing di laut kemungkinan. Tapi kau lebih memilih mendaki gunung kepastian. Lalu jarak pun tersenyum. Dan aku sebaliknya. Lantas kebingungan ada di hadapanku. Entah kau tersenyum atau sebaliknya. Karena senyummu sinari gunung itu. Dan tangismu jadi badat di lautku. Tapi rasanya ku selalu temuimu di langit doa.